Hallå, jag kallar skrida för då. Mamma. Mamma. Jag kallar skrida små. Kom du. Kom du. Kom du. Kodde? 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 Björn! Yndislegt veður! Þetta er ekki að skrýða fyrir mig núna. Það er svo mjúkt í það. Nei, nú má mjúkt. Það er ekki að gott að það er dættur að meira sig. Sólin kemur hérna, ég heldur betra að hafa sigga hér og sólin kemur í baki þegar Gunnar tekur myndina. Komdu, komdu. Okay. Oh, det var gott.